Ydych chi wedi clywed o sialens darllen yr haf? Mae fe llawn hwyl ac yn rhad ac am ddim i ymuno. Thema eleni yw cyfrolau'n canu ac mae efo ni lwyth o lyfrau am gerddoriaeth i'ch chi fenthyg, ond medrwch chi ddarllen unrhyw beth sy'n eich diddori chi. Darllenwch 6 llyfr o'r llyfrgell i gyflawni sialens darllen yr haf am gyfle i ennill gwobr. Straeon, llyfrau lluniau, nofelau graffig, llyfrau llafar, maen nhw i gyd yn cyfri at eich targed o 6 llyfr. Os nad ydych eisoes yn aelod o'r llyfrgell, medrwch chi ymuno pan rydych yn cychwyn sialens darllen yr haf. Bydd hefyd digwyddiadau a gweithgareddau ar y thema cerddoriaeth dros yr haf i blant o bob oed i mwynhau yn eich llyfrgell lleol. Felly dewch yn llu i'r llyfrgell ar y curiad i ymuno heddiw.